Ég heiti Guðmundur Arnar og ég vörumerkjastjóri Icelandair eins og kom hérna fram. Ég ætla að fjalla örlítið kannski svona hagnýtari hlutan fyrir þá kannski aðal okkur markaðsfólkið og þeir sem eru svona framkama þessi mál. Hvernig við getum ítt í framkvæmt? Og ég ætla í raun og veru kannski skipta þessu svolítið í tvennt. Í fyrsta lagi að fjalla sem er svona grunnurinn að þessu öllu saman, fjalla vörumerki og svona kannski breytingar sem hafa verið að eiga sér stað, varandi að búa til vörumerki og hvað vörumerki kannski eru í raun. Þessi hrávörumyndun eða svona pressa á því allar vörur og þjónust að segja verða svona eins konar hrávörur. Það sem að það eina sem að aðgreinir vörur á milli vara er í raunur verð. Og það er svona ákveðin svona hættu vá sem vofir yfir mörgum fyrirtækjum og mörgum rekstri í dag. Svo ætli örlítið að örstutt að fara yfir breytt kaupferli en meiri hlutana kynningunni verður fókusir á upplifanir, mikilvægi upplifana og hvernig við getum búið þær til. Ok, það er svolítið leiðilegt að þurfa að byrja svona fyrirlestina á einni alveg ferlega ófrýri eftir hérna allar þessar fallegu myndir sem eru búin að vera hérna áðan. En þetta er tilvitnin í Scott Bedbury sem er fyrirverandi markastjóri Nike og Starbucks og þetta er sannlega besta svona skilgreiningin á hvað vörumerki eru í raun sem að minnstakosti ég hef svona dottið niður á. Og ég ætla að lesa þetta fyrir ykkur. A brand is the sum of the good, the bad, the ugly and the off strategy. It's defined by your best product as well as your worst product. It's defined by the award-winning advertising as well as by the good awful ads that somehow slipped through the cracks, got approved and not surprisingly sank into oblivion. It's defined by the accomplishments of your best employees, the shining star in the company who can do no wrong, as well as by the mishaps of the worst hire that you ever made. It's also defined by your receptionist and the music your customers are subjected to when they're placed on hold. For every grand and finely worded public statement by the CEO, the brand is also defined by the customer comments overheard in the hallway or in a chat room on the internet. Brands are sponges for content, for images, for fleeting feelings. They become psychological concepts held in the minds of the public where they may stay forever. As such, you can't entirely control a brand. At best, you can only guide and influence it. Og mér var svona fyrirlest að þetta síðustu tveir vera svolítið að endurspegla það hvað verða bláa lónuð og kex, hvað er svona verið að hugsa alla þætti. Allt skiptir máli. Ef við ætlum að búa til vörumerki og einhverja ímynd og einhverja ásýnd eða upplifun sem á að vera helstað og á að skila einhverjum auknum ábata fyrir fyrirtæki og auki virði fyrir þá sem hefur viðskipti við okkur. Í tilfelli vörumerkja skiptir því allt máli og vörumerki er í grunninn bara eitthvað svona hugreiningatengst sem fólk hefur til okkar. Ef ég til dæmis myndi spyrja ykkur og dreifa hérna miðum til ykkar og pennum og myndi spyrja ykkur hvað dettur ykkur huga ef ég segi, við lætum ykkur hugsa Porsche. Það fyrsta sem ykkur dettur huga ef ég segi Porsche-jeppi. Þið myndu öll skrifa niður svona alls konar pælingar og einhver hugreiningatengsl. Mjög líklega myndu öll nota mjög ólíkar setningar og ólík orð að þau myndu mjög líklega, af því að vörumerki er stert, komast að svona ákveðnum grunni. Þannig að þetta væri allt mjög keimlíkt. Alveg svo Kex var að tala áðan. Þeir eru ekki að segja frá upplifinunni eða segja frá hvað þetta var endurspeglað hitt eða annað, en það var í skjöruna þeirra og svo eru þeir að uppskýra það núna að fólk er að communicate að fólk sé actually að upplifa frá því að horfa á rakarastólinn og gista á þessum herbyggjum sem eru öruvísi og vesla við barinn og verða fyrir þessari heilstæðu upplifun sem að þeir eru búin að búa til. Ef við ætlum hana árangri þurfa hugreiningatengslinn þess að vera sterk, jákvæð og einstök. Og kosturinn af það af okkur texta er að sterk vörumerki hjálpa fyrirtækjum að forðast að keppa eingöngu á verðum. Alveg sem við sjáagrefa náðan, sagan á honum, hann er ekkert með kannski sérstaka þjónustu. Þetta er svona, kannski svolítið sjoppar að þetta koma þér inn, lítur út röra gamalt, þó er sér ekki gamalt, þeir eru það líka. En hann er sem að rukka meira fyrir humbosópuna og fólk er að flykjast þær inn og er alveg tilbúið að borga. Og það er upplifunum sem er að gera það. Þetta er það sem er að gerast á flestum mörkuðum og þið þekkið örugglega mörgjarn inn í ykkar í þeim rekstri sem að þið eru því að það er ofgnótt valkosta og líka ef við hugsum bara áfangastæði að norðmaðurinn eða svíin eða amerikaninn sem er að hugsa að fara í frí hann getur valað á milli svo margra kosta. Þess er mjög mikilvægt fyrir okkur, það er svona vera á varðbergi bara, að hérna, það er mjög mikilvægt fyrir okkur að við séum við svona skýra ímynd og skýra ásýnd sem að við viljum segja heiminum. Og eins líka, eins og Kex kom hérna fram á þannig, ég hef heyrt fyrirlestur frá honum áður, mjög hellar af því sem að þeir eru að gera, er að hugsa svolítið það sem við erum að gera, sem kannski svolítið áfangastað. Að fólk vilji koma til okkar að því við erum öðruvísi. Það vill enginn lenda í því að varan okkar, eða svo þjónusta sem við erum að bjóða, er bara eins og allar hinna vörurnar.
Það gerir það bara verkum að fólk á erfitt með að greina á milli og þá það eina sem stendur eftir í raunveru verðið. Og það vill engin markaðsmaður eða ekkert fyrirtæki lendi því að það eina sem skiptir máli þegar fólk að taka ákvörðunum að vesla vörun okkar eða einhver aðra að það sé einhver 100 kall munur eða 1000 kall munur eða hversu mikið sem það Kaupferðin hafa líka breyst út af internetinu og öllum þessum miklu samskiptum sem eiga sér stað. Flestir ferðamenn sem koma til Íslands í dag og nær frá öllum mörkuðum eru að byrja á internetinu og eru að googla upplýsingar, googla fyrst upplýsingar áfangastaðina sem að spá í, svo þegar búið ákveða að fara til Íslands, að þá farið að googla aftur og spá því hvað á að gera á Íslandi. Þannig að svona öll þessi, allt þetta ákvörðuna ferli hefur breyst gríðarlega. Þeir sem hafa lært markaðsfræði og þessi módel eru reyndar örlítið að breytast í svona nýjustu bókunum en svona kannski síðustu kannski svona 15-20 árin að þá var þetta svona stóri sannleikur. Markaðsfólkið þurfti að íta viðskiptavinunum sínum niður þetta síló sem að var einhvern veginn þannig að við byrjum að því að búa til mikla vitund fyrir vörun okkar og að við ímyndum okkur það að þetta sé bara ég sem þarna og þetta módel endurspegli mig að þá byrjar Guðmundur með ykkur 5-6 vörumerki kannski sem að ég veit það búa til ykkur vitund í mínum huga fyrir ykkur 5-6 vörumerki markaðsfólkið svo að sækja fram og með alls konar áreiti tíminn og svo fram með og ég fer að hafa áhuga á kannski 3 af þessum 6 vörumerkjum og eftir standa það 3 2 af þeim tekst svo að búa til ykkur löngun mjög 2 spennandi og ég hef áhuga að það ykkur löngun sem verður til gagnvart þeim og í lokin að þá vel ég eitt vörumerki og ég versla það. Þannig að ég sjáði gamla heiminum að þá var fólk alltaf að fækka vörumerkjunum eða valkostunum eftir því sem að leiða á kaupferlið. Í nýja heiminum og það internetið að sjálfsögðu sem hefur haft mestu kannski áhrifun á þetta og það að fólk sé að tala svona mikið saman og deila að þá þetta nýja kaupferlið í hringur og það ekki lengur þannig að fólk sé að fækka vörumerkjunum eftir því sem að fer gegnum kaupferlið. Það byrjar á okkur svona consideration eða svona íhugunarstigi og það sem að vitund skiptir mestu máli. Ég fell að jökull hjálpa okkur mikið og inspired by Iceland herferinn og búið til svona vitund fyrir Íslandi. En það mjög ólíklegt að ykkur hafi séð þessa fréttir eða orðið fyrir ykkur áhrifum að herferinni, hann hafi bara heyrðu, nú fer ég til Íslands, jú ykkur við spilum það ekki niður, en það mjög líklegt að fólk hafi farið í ykkur svona rannsóknarvinnu. Og það þetta nýja þrep, ég velja Eison þrepi sem kemur næst á eftir, að ólíkt því sem áður var að vörumerkjunum að fækka, að þá er fólk núna í dag bæði að fjölga þeim og að fækka. Þannig að ykkur vörumerki dett út og ný kom inn. Skiptir gríðarlega miklu máli fyrir okkur að hafa í huga þegar við erum að hanna og teikna upp markastarfið okkar. Svo komum við að kaupunum, sem eins og alltaf hafa verið, en það eitt annað stig eftir kaupa áhrifin sem eru líka ný. Og gott dæmi það að 60% af kvenfólki í Bandaríkjunum sem kaupir andlitskrem að þær googla vörurnar eftir að hafa keypt þar verða fyrir áhrifum af því sem maður sagt þar þannig að við umfjallanir eða greinar eða það sem við vera að ræða vörurnar mjög neikvætt að þá getur það haft áhrif á upplifununa vörunni. Þannig að við þurfum bæði að huga að því sem maður verða að tala og gera fyrir kaupin en ekki síður eftir kaupin. Og svo kannski það sem svona svolítið merkilegt og þetta eru tölum frá Bandaríkjunum að 70-90% af svona fjármagni markaðsfólks í þessi markaðssamskipti varið á svona rétt fyrir kaup og á þessu íhugunarstigi. En svona mestu áhrifin í dag og kannski sérstaklega fyrir okkur í ferðiþjónustinni eru þegar að fólk er að googla og er að leita upplýsingum á netinu og lesa umsagnir frá kannski vinum og kunningjum með jafnvel ókunnugum og svo eftirkaupa áhrifin. Að það eru raunum verið þar 2 nýjir snertifletir sem að við kannski höfum ekki staðið okkur alveg nógu vel í að snerta á en Inspired by Iceland herfinn hefur reyndar gett svo sannlega. Örfáar tölur áður við förum í upplifarnar sjálfar. Kapasendur við komast að því á Íslandi og þessar tölur eru mjög svipaðar í öllum þessum helstu viðskiptalöndum okkar að 66% af Íslandingum googla upplýsingar vöru og þjónustu fyrir kaup. Sem lang stærsta og mikilvægasta leiðin og svo fyrsta hjá lang flestum áður en að fólk vera að kaupa í leita upplýsingum. 14% af neytendum í Bandaríkjunum treysta auglýsingum, þessar tölur eru svipaðar á Íslandi. Og það sem áhugavert að Nielsen gerði í Bandaríkjunum könnun á netnotendum, það sem komið ljós að 90% af þeim sem eru á netinu í Bandaríkjunum treysta því hvað vinir þeirra eru að segja á netinu. Það eru á Facebook, á bloggum og á okkurum spjalltráðum. Það sem að svona hristi stóðirnar í markaðseiminu svolítið þegar þessi rannsókn á byrð var að 70% sagðist treysta því sem að ókunnir voru að segja. Bara ykkur óli út í bæ. Að hafa bara virkileg, mælanlega áhrif á viðþor fólks til vörumerkjana sem umræðir. Þess að þessi spurning fyrirtækið okkar eða það sem við höfum fram að færa, það eftirminnilegt?
það eitthvað öðruvísi? Erum við að koma fólki á óvart á eitthvað svona einstakan hátt sem býr til ykkur að minningar og fær fólk til að tala okkur? Neytendur vilja vörumerki með skýrt loforð, vörumerki sem standa fyrir eitthvað. Annars verðum við bara svo einunni djúsferna á myndinni það náðin í kælinum í maturöfisluninni. Fólk greinir þá ekkert á milli. Breytt samskipti með netinu hafa gert okkur markaðsfólkinu kleift að vera svolítið að magna þetta loforð og hjálpa okkur að miðla því og kannski að breyta fólki í svolítið fjölmiðil því að ef við erum að standa okkur vel, að þá segir fólk frá því. Alveg svo Kex var að segja áðan að þegar við erum ekki að standa okkur vel, að þá er fólk líka að segja frá því. Þannig að það er áhætt á annan endan, við verðum bara að standa við það sem við lofum og það allt saman, annars fáum við það í bakið. Og það ýtir viðskiptavinum frá að því að fólk er að googla og verði fyrir áhrifunum. En það er líka jákvæða hliðin á því. Fólk er að googla og þessar umsagnar og svo framvegis er að hafa jákvæða áhrif og er þá að miðla sögunni eins og Inspire-terferðin gerði. Umræður og umsagnir skipta því miklu meira máli heldur en kannski nokkuð tíman fyrr út af öllum þessum áhrifum sem að þær eru að hafa og upplifanir sem að höfðu til tilfinninga fólks að þær eru mjög vel til þess gerðar að fá fólk til að tala, hafa áhrif á fólk eða á okkur svona tilfinningalegan hátt sem að færa til að tala og svona miðla sögunni sinni. Og svo er það þannig með svona kaup ákvarðinni fólks að það er alltaf tilfinninga sem koma undan rökhugsun. Og þannig að ef við erum bara að einblýna okkur verð og eitthvað svona fönsuna leigilega, en látum tilfinningaþáttinn alveg til hliðar, að þá mjög hætt við töpum líka. Af því það eru miklu meiri samskipti og miklu meiri boð, efnaskipti sem eru að koma frá hægra heilahvelinu sem eru tilfinningar til þess vinstra sem eru aukvöksun heldur en öfugt. Það er alltaf tilfinningarnir sem að láta okkur taka ákvörðun. Og upplifanir þetta geta hjálpað okkur að búa til að setja tilfinningar. Joseph Pine og Gilmore skrifuðu bók sem heitir The Experience Economy. Joe Pine við þekkjum hann aðeins, hann kom til Íslands og talaði á Ímark fyrirlestri sem að Íslandsstofa hélt líka. Og þeir hafa skoðað svolítið hvernig svona þessi þróun í hækjörum heimsins hefur verið svona undanfarin, já, svona kannski 100-200 ára kannsulegis. Og sett upp þessa mynd sem er mjög áhugaverð, með tilliti til svona upplifana. Hérna í gamla daga þá var það þannig að þá voru flestir að sýsla með svona einhverja hráfur. Það var þetta salt og sykur og hveiti og svo framvegis og alla voru nokkurt veginn eins. Og það skipti einhver máli, sko, þú veist, hvaðan eða hvaða vöru vorum að kaupa að verði í raunuru sem réði að við myndum velja þetta hveiti í staðin fyrir þetta hveiti. Rétti svo ef ykkur myndi lána mér 500 kall núna. Og hérna, ég myndi borga svo 500 kallin á morgun, ég myndi ekki borga sama 500 kallin, það væri einhver annað 500 kall, en viðkomandi var alveg sama því að þetta er 500 kall, bara algjör hrávera. Svo lið teimin og við fórum að taka þessar hrávörur allar og búa til einhverjar vörur. Og vörur eru þá einhvers konar vörur með eitthvað svona functional gildi, einhverja virkni og svo framvegis. Við vitum það í dag, og það gerðist reyndar fyrir mjög mörgum árum, að það er ekkert að búa til neitt samkeppnisforskot eða aðgreining á markaði með einhverju virkni. Það er allt kópir eða eins og skot. Ég man nú ekki tölurnar, en það er frekt að tekur fá að daga fyrir fyrirtæki í Kína að kópira nýjan MP3-spilara. Það er komið nákvæmlega eins græja með nákvæmlega sömu virkni á engum tíma. Þannig að aðgreining með einhverju virkni vara að hún gengur ekki upp. En tímilegið við fórum að klæðskerast neða vörurnar meira og fórum að klæða þeir inn í svona eitthvað skona þjónustu. Og þá kom nýtt element og tækja fyrir til aðgreiningar og fyrir fyrirtæki til að hækka örlítið verð og vera svolítið öðruvísi á markaði. Nálgast kunnan betur og þóknast honum betur. Það er bara ekki nóg í dag. Því að það eru flest fyrirtæki að veita svona þokkalega þjónustu, við erum undartekningar á því. En til að aðgreina sig svo sannlega á markaði og að vera ná ykkur svona umfram ábata, að vera búið til eitthvað virði sem fólk er tilbúið að greiða meira fyrir, að þá er svona þjónusta per se, þá er hún bara ekki nóg. Og þar leiðandi erum við komin á þennan stað í þessari svona þróun hagkerfisins eða þróun viðskipta að upplifanir eru farnar að skipta miklu meira máli. Að búa til eitthvað svona einstæða og sterka upplifun sem höfðar sterkt til fólks á eitthvað svona einstakan hátt skapar okkur sérstöðu eins og við sáum með Kex og Sægrefan og gera það verkum í mörgum tilfellum að við getum bæði verið að rukka kannski örlítið meira að það er ekki að því að við erum eitthvað gráðug og höfum ykkur annarleg sjónamið í fyrirrúmi heldur að því að virði sem við erum að búa til það er bara meira hjá þeim sem er að vesla við okkur og við tökum svona dæmi um þetta og þróunina og tökum kaffibönirnar það kannski þekkja nokkur þetta dæmi en þetta sýnir svona þessa þróun hagkerfa nokkuð á svolítið skemmtilegan hátt og þessa virðisaukningu sem er að verða á hverju stigi
Ef að ég myndi bjóða okkur öllum í kaffi, að þá myndi hver kaffibolli kosta mig og ég myndi kaupa baunirnar þetta bara beint, bara hrávörurnar, án þess að vera búið að mala eða nokkuð slíkt, og ég myndi kaupa frá Bandaríkjunum, þá myndi það kosta mig svona 1-2 krónur hver bolli, hver kaffibolli. Ef ég myndi hins vegar mala baunirnar og setja þær í einhverja svona neytendapakningar og fara að selja þær út í Hagkaup, þá verður þetta svona 5-25 krónur sem er það virði sem að fólk er að, svo uppæð sem fólk er að greiða fyrir hvert kaffibolla. Þegar það búið að setja kaffið í bolla fyrir okkur, búið það til og það hefur verið kannski afhenda okkur annarkvægt ef við búðaborð eða inn á okkur stað, að þá verður þetta svona 75-150 krónur á stöðum í Bandaríkjunum. Þegar við erum hins vegar komin inn í svona upplifunar hagkerfið og Starbucks gott dæmi við það og komið þetta fram á þann, að þegar búið að pakka kaffin inn í eitthvað konar upplifun, einhverja heilstað og einstað upplifun, að þá verðið á sama kaffibollunum komið í kannski 200-500 krónur. Þannig að það til mjög mikils að vinna. Skilgreiningarnar svo á öllum þessum þrepum, hrávörur að þær alltaf eins, eins og með 500 kallin á þann. Vörur, þær áþreifanlegar, þjónusta, óáþreifanleg, upplifanir eru minnistæðar, sem kannski svona svolítið lykilatriði hér. Það ógleymanlegt fyrir fólk að heimsækja Bláa lónið. Þetta er einstök upplifun. Þannig að það sem við þurfum að gera, við þurfum að pakka inn þeim vörum og þjónustu sem við erum að bjóða með eitthvað konar upplifun og láta upplifununa vera svolítið leiðandi í því. Þannig erum við svo sannlega auka virði, það virði sem við erum að bjóða viðskiptavinum, við erum að auðvelda okkur að aðgreina okkur. Það verður miklu auðveldara fyrir okkur að vera einstök og miklu erfiðara fyrir samkeppnina að svona afrita okkur eða kannski valta yfir okkur með því að bjóða vöru sem eins eða álík. Og á sama tíma aukum við höfum kostað í auka framlegð. Og þetta svona dæmi barnaafmælið, eins og með kaffibönnirnar áðan, að það var það í gamla daga þannig að mamma fór út í búð þegar að litla barni átt afmæli og það voru keypt hveiti og sykur og það var sett í skál og það var herði ykkur kaka. Seinna þá var þetta allt komið í svona Betty Crocker, eitthvað svona shake and bake eins og við þekkið, bara held í pott og vatn og egg og máli leist. Öllítið síðan þegar við komin inn í þjónustahagkerfið að þá var fólk bara farið að fara út í bakari. Og bakarinn á hotninu, hann græði kökuna og orða svona svakalega fínar og flottar. En í dag eru fleiri barnaafmæli sem eiga sér stað í Smáralind eða Kringlunni. Í ævintýralandi eða ævintýralandinu sem er í Smáralind. Og þar tekið á móti krökkunum svo sannarlega upplifun, fullt af tækjum og fullt af krökkum, herbyggi til að taka mótið að halda afmælisveisluna. Það er mat, þetta panta mat og græja mat á staðnum og margfalt meira virði sem er verið að búa til þar í hugum þeirra sem er að vesla, foreldrana, heldur en með öllum hinum vörunum og á sama tíma verið að rukka margfalt hærra verð. Þannig grunninn eiga viðskiptavinir að greiða fyrir það virði sem eru að fá, ekki þann kostnað sem fellur til. Og við föllum svolítið oft í þá greifju að festast svolítið þar, sem er ekki gott. En hvernig byrjuð við allt? Eins og Kex Hostel gerði í byrjun að þá bjökuði til stort svona stefnumótunarskjál, svona strategist skjál, þar sem að var teiknað upp svona konsepti og hugmyndin og öllu saman, sem að mér veist eru mjög snjöll leið. Það sem að þeir þurftu síðan að gera og hafa eflaust gert, að það er að teikna upp alla snertiflutina sem eigum við viðskiptavinni. Og hérna svona þjónustukeði fyrir Íslandir, þar sem er búið að mappa upp allstaðar þar sem að viðskiptavinurinn á snertingu við okkur þeirra fer í gegnum þjónustuferlið. Og þá þurfum við að tryggja að á öllum þessum snertingum að við séum að endurspegla þá upplifum sem við viljum standa fyrir. Og líka að lágmarka það sé einhver álagspunktar, að raða þetta sé ekki á langar, það líðingum illa, það sé enginn að tínast eða ekki að skilja eitthvað, að tryggja það að allstaðar þar sem við snertum viðskiptavinin, að við séum þá að hámarka þá upplifun eða þá staðfærslu sem við viljum standa við. Og þegar markhópurinn á snertingu við okkur, að þá þurfum við því alltaf að spyrja okkur og verðum alltaf að spyrja okkur, hvað viljum við segja honum á þessum tímapunkti? Þegar eitthvað kaupir kaffi á kaffihúsinu sem er hérna á horninu og kaffibollan kemur á borðið, að þá er það tækifæri til að segja ykkur að sögum okkur. Kex Hostel með alla þessa hönnuðu item að hannaði liði þessar upplifun af þeim, að þá er alltaf þessi pæling. Hvernig getum við látið þennan hluta af því sem við erum að gera, segja eitthvað um okkur. Segja eitthvað um þessu upplifun eða staðfestu sem að við viljum standa fyrir og bjóða. Og svo er það svona þessi hagnýta, við færum okkur frá tilfinningunum og förum í meira svona reksturu sjálfan eða svona ferlana, að þá er það að greina líka hvar eru álagspunktarnir þegar við förum í gegnum ferlið. Hvar er mest kvartað? Eru reikningarnir ekki að skila sér? Eða er fólk að fá sent feedback frá okkur þegar það er að hafa samband? Hvar er fólk að festast í þjónustukeðinni? Og hvar eru algjörkustu vandamálin þegar fólk er að flakka þjónustukeðina?
Og svo mjög auðvelt að forgangsraða þeim og, og ráða svo strax á þá þætti sem að skipta mestu máli en með það í huga að við séum að gera allt ferlið út í gegn að ykkur svona einstakri upplifun. Og hérna búið að setja, og þetta oft gert líka, að þá búið að setja svona línulega, setja alla þessa snertifleti og þá búið að plotta hversu mikið álag á hverjum punkti. Þannig að þegar fólk að velja vörumerkið til að byrja með, það kannski ekki mikið álag þar, en það hins vegar mikið álag, eða svona, og þegar ég tala álag, þá ég að tala svona óanægjupunktur, það eitthvað sem að stuða fólk, að það geti til dæmis verið eins og í tilfelli þessa flugfélag sem ekki Æslandir, að slæmi upplifun þegar fólk kemur á flugvöllin. Og þá verður það eitthvað sem að, ef að þetta verður raunin hjá Íslandir, þá verður það eitthvað sem að við myndum absolutt vilja skoða og erum að koma að laga. Joe Pine og Gilmore hafa svo sett saman líkan til að hjálpa fyrirtækjum að búa til þessar upplifanir. Og þetta eru fimm þrep og einfaldaða gríðalega. Þannig að með þessum skrefum að þá mjög auðvelt að ráðast í að búa til svona á móti ykkur upplifun og láta hana svona endurspeglast í öllu sem við gerum. Og þeir kalla hana þím. Og þím sem þetta stendur fyrir eins og oft í svona bandarískum fræðabókum, að þá hver bókstafur sem stendur fyrir eitthvað og téði þá bara þeman sjálf, háið er harmonize impressions with positive cues, sem þá við ætlum að á öllum snertifljótunum í þjónustyrhingnum sem að þið sjáuð áðan, hvaða svona jákvæðu merkjasendingar ætlum við að senda á hverjum einum sem að ítur undir þessa þemu sem við setjum okkur. Limited negative cues, við verum að passa líka að á öllum þessum snertiflutum að við séum ekki að segja eitthvað sem andstætt þemun okkar og þó að brjóta niður. Og M-ið stendur fyrir mixin memorabilia og þá það að þú gefa fólki eitthvað sem það getur tekið með sér heim, eitthvað minjagrip eða eitthvað til minja, þannig að sagan geti, við getum velt sögun, látið fólk velta sögun áfram. Og svo það skilningsvitin 5. Hvernig getum við örfa skilningsvitin 5 á öllum þessum snertiflötum til að aftur íta undir þessa heildar upplifun sem við viljum búa til og heilla fólk þá á þann veg að það tala okkur og miðli sögunni áfram. Bara nokkur dæmi þemur. Setja okkur þemuna. Æslandir og Ísland, það bara sama sem ekki í okkur þar á milli. Við erum með svona ákveðna þemu sem að refreshing Icelandic travel experience. Þetta endurnærandi íslensk ferðaupplifun. Þannig að við þurfum þá að tryggja, við ætlum að vera trúr okkar og tryggja það að fólk sé að upplifa þetta af viðskiptum við okkur, að fólk sé að upplifa þá stemmingu allstar það sem að snertir okkur. Vefsíðunni, fólk hringir, auglýsingaefnið okkar, þegar að ferðast um borðið í vélunum okkar og þetta ekkert einfalt. Þetta gríðarlega mikið mál og svona langhlaup. En með því að vera með ykkur að stefnu og fyrir fyrirtæki sem í rekstri, það öðruvísi ef við erum að byrja eitthvað nýtt eins og kex, en ef við erum í rekstri, að þegar stefnan komin að byrja, alltaf þegar það þarf að endurnýja eitthvað ákveðna hluti, að þá endurnýjum við þá inn í þemunni. Þannig þetta að gera það smátt og smátt án þess að þurfa að fara í ykkur brjálæðislega fjárfestingu. Og þá eftir ykkur tíma, eins og sægrefinn hefur greinlega lendi, byrjaði að safna ykkur uppstoppum fuglum og svona, allt í einu bara leitt staðurinn hans út fyrir að vera hundgamall, bara óvart, að þá gerist það bara kannski smátt og smátt, þannig að það eru svo margar leiðir að því. Björukráin, frábær dæmi íslenskt fyrirtæki veitingastað sem að gera út á upplifanir, svona skýrskotun til víkingana. Nova, stærsti skemmtistár í heimi, þeir eru að vinna mikið á svona upplifunarpælingum, þau upplifuðu að þau komið í verslanirna þeirra, þær eru risastór diskokúla og verslanirna líta meira út fyrir að vera svona ykkur félagsmyndstöð heldur en ykkur eiginlega verslun. Og það er þetta að gera þetta á svo margan hátt. Það er skyndibitastaður í Bandaríkjunum sem að selur ekkert nautakjöt. Þú getur bara keft kjúklingahamborgara. Og öll þemar þeirra gengur út af það, þeir nota beljur sem að hvetja fólk til að borða meiri kjúkling. Og þá vantalega með það í huga að við séum ekki að borða vinni þeirra. Þannig að það er þetta að gera þetta margan og skemmtilegan hátt. Svo er þetta með jákvæðu merkjasendingarnar. Ölgerðin, frábært dæmi með bjórskólinu þeim, það er svona upplifunar, svona setur svolítið og hjálpar fólki svona upplifa allar þessar vörur sem að þeir eru að brugga og fá söguna á bakvið og þegar maður búin að ganga í gegnum þetta stranga og hérna erfiða nám hjá bjórskólunum, þá er maður orðið svona svolítið tilfinningilega tengdur vörumerkjuna þeirra. Af því maður veit svona bakgrunninn og pælingarnar og það er búið að hlaða maður svona einhverjum tilfinningum til fyrirtækisins. Hérna mynd frá Nova, risast á diskokúlein í vestluninni og svona voða stemming, þetta lítur ekkert sérstaklega mikið út fyrir að vera eitthvað vestlun. Og svo Æslandir að gera þetta líka, að reyna að senda svona jákvæðar merkjasendingar allstaðar þar sem að fólk snertir okkur. Og þá jákvæðar merkjasendingar, ykkur svona íslenskar merkjasendingar, sem er í takti þemuna sem við erum búin að búa til. Og Æslandir hefur alltaf verið með mat, og flugfélög hafa alltaf verið með mat, og við höfum alltaf prentað ykkurar pakningar utan á matinn okkar.
samlokur eða eitthvað skona matabakka. Þannig að að því að við erum að búa til vinna eða einhverju þemu eða reyna að búa til einhverju upplifun, að þá sáum við okkur leika á hendi, já ok, reynum að segja einhverja skemmtilega sögu með pakningunum utan á matinn okkar. Og þið getið séð það hérna, en Icelandic samloka þessa samloka, það fyrst bla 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 bla. Þú veist, við erum að tala um þessa meiningu orðsins, samloka á íslensku fyrir útlendinga, þeim finnst þetta frábært. Og við erum að sjá þessa texta, blogga það á Facebook og Twitter og fólk að meila sína milli út allan heim sem að gefa Icelandir gott orðspor og að íta undir það að við séum í raunum vera á réttri leið. Við erum með afþreyingakerfi og að því að við erum að endurspegla Ísland í öllu því sem við gerum, að þá verum við að tryggja það að við séum alltaf með íslenska kvikmyndunum borð og reyna að hvetja útlendinga til að horfa kannski, þó sem ekki nema hálfa, þú veist, helst heila íslenska kvikmynd. Að því að flestir sem ferðast með okkur eiga sennilega aldrei eftir að, eða mjög ólíklegt, að þeir eru eftir að fá tækifæri aftur kannski til að sjá íslenska mynd. Það mjög fáir útlendingar sem sjá íslenska myndir. Þannig að þetta einsta tækifæri fyrir Íslandir að miðla íslenskri kvikmyndalist og kvikmyndagerð að búa til upplifunum okkar, og ég meina þetta allt í takt við þemun okkar, og á sama tíma að vera búa til þetta mikla kynningastarf fyrir íslenska kvikmyndagerð, sem mjög góð. Við fengum plötusnöðun margir til að hjálpa okkur með tónlistina og pælíkin þar var eins og með Airwaves að miðla svona ungum, nýjum og feskum íslenskum böndum sem eru að koma sér að framfæra erlendis. Við veljum lög sem að taka á móti fólki þegar fólk labbar borðið vélarnar okkar og þetta allt íslensk tónlist. Gefi sig alveg svakalega vel og meira segja það vel að, og það var það mikið spurt fyrstu mánuðin eftir að við byrjuðum hættum að vera með lyftutónlistina og fórum að vera með bara svona ungar og feskar íslenskar hljómsveitir en samt svona lágstemt lög þannig að við vorum ekkert að eyðileggja svona þessu upplifun sem við erum að reyna að búa til borð hjá okkur. Að við endum á því að gefa út geisladisk með lögunum sem við erum að spila á borðið vélunum okkar sem er núna komin í gull. Eftir hérna fjölda áskorana og gríðalegs max af e-mailum og spurningum til flugfreyjum hvaða hljómsveit þetta væri og hvaða lag þetta væri og svo framvegis sem að hafði aldrei gerst áður í sögu félagsins. Pínulítil breyting, bara hugsa hlutina svolítið öðruvísi. Það kostaði ekkert meira heldur en að vera með glætirmann. Kostaði nákvæmlega það sama. En hugsa svolítið öðruvísi. Vera með einhverja stefnu, einhverja þemu og passa svo allir hlutarnir sig að íta og byggja undir hana. Kottarnir okkar Æslandir hefur alltaf verið með kotta og flest flugfélög bjóða farþegunum sínum einhvers konar kotta og við hefum alltaf verið með vörumerkið okkar prentað á kottaverun okkar en svo þurftum við að fara endin í á þau og fara svona að hugsa ok, hvernig getum við látið kottana að endurspegla þemun okkar betur? Jú, við prentuðum Bíbí og Blaka, vögguvísuna á kottan okkar, á ensku og íslensku og hvort það var mánuður, það var styttri heldur með tónlistina, hvort það var mánuður að þá var hérna átt að fara að kalla til neyðarfundar af því að þetta fara að prenta miklu fleiri kottaver af því að væri alltaf verið að stela þeim. Og á sama tíma þá opnuðum við kampaðisflöskur í maskasildinni því að þetta var greinilega að virka. Fólki fannst þetta svo sniðut að það var að stela þeim og taka með sér heim. Það sé ekkert jákvæmt að stela að þá var fólki greinilega líka að þetta afskaplega vel. Svona höfupúðarnir á sætanum okkar, svona sama mál, alltaf verið hérna mynda vörumerkin okkar og svona hefðbundin nálgun þar. Heyrðu, þá fórum við að prenta frá að kenna íslensku. Meina, hvað betri leið til að senda ykkur íslenska merkjasendingu en að kenna íslensku? Og ég ætla bara að hoppa yfir þetta. Vélarnar okkar heita í höfuðu eldfjöllum. Við náttúrulega gátum ekki stað að skýra eina Eyjafjallajökull sem að legg svona misjafla í fólk en hefur valið mikla jákvæða athygli. Við erum talað á blokkum og svona samfélagsmiðlunum út allan heim. Og eins með servitetnar okkar þá erum við að tala Ingólf Arnarsson og fyrstu ferðinas frá Noregi sem að endist í fjóra daga og hafa engar hérna no napkins á þeirri leið og fólk svona brosir út í eitt. Og svo þessi bara svona skemmtileg, tengist ekkert Æslandir, þetta er mynd að þekkið þið kannski margir sem að fara að vestan fótboltaleik í London. Og þetta er svona lítið dæmi svona hérna eitthvað sem að fær fólk til að brosa og hlæja, þetta er sem sagt fatarhreinsun í Upton Park, sem að fólk labbar framhjá alltaf þegar fyrir að vestan leikvanginn. Sem sagt, don't kill your wife, let us do it. Þú mennum náttúrulega bregður alveg svakilega þegar maður sér þetta, en svo áttar maður sá því að þetta er fatarhreinsun og þeir vilja svona hveti til þess að maður sé hérna síður að láta frúna gera heldur en þá. Eyða neikvæðu merkjasendingunum og ég reyna að hlaupa hratt yfir. Æslandir eru að selja heyrnartólum borð hjá sér og fyrirtæki að selja að sjálfsögðu alls konar varning. Við erum ekkert sérstaklega að íta heyrnartólunum okkar. Afþreyingar gerum við frítt og bara hvetjum fólk til að koma í sinn eigin heyrnartól. Þannig að það væri í raun svolítið neikvæð merkjasending kannski hjá okkur með þetta afþreyingakerfi að vera með ykkur hörð söluskilaboð. Þannig að við snúum við. Við seljum heyrnartól að þú bara gleymdir þínum. Þú veist, þá er þetta orðið miklu meira soft og vera maður nálgast hlutina á annan hátt sem að dregur úr því að þetta verði svona eitthvað neikvætt í því sem að við erum að gera. Veitingastaður á Akureyri, mjög látti lofts, heimsóttumann, stóluðu mér núna hvað hann heitir, heimsóttumann nýla og opnaður og það er eitthvað bíti svona sem kemur niður á loftinu og hjá flestum fyrirtækjum að þá verður svona eitthvað rísa stort atvíð skilti.
bitin rosalega lágt og bara höfuðið getur bara farið þarna uppi og þú getur stórslasað þig. Neikvæð merkjasending. En þarna þessi 2 ár ertu stór. Og þú veist allir brosa og hérna og skilaboðin komast svo sannarlega til skila. Þetta af vefnum hjá Nova sem sýnir bara hvað þeir eru konsistent í þessi stærsti skemmtistaður í heimi. Þeir eru ekki að tala fyrirtækið, sagan okkar, svona, þú veist, eitthvað svona klassist, svolítið corporate, heldur þjónusta, VIP, barinn, stóllinn og baksviðs. Þú veist, allt til að íta undir þessa sömu upplifun að þeir alltaf svo sannanlega standa fyrir það að vera stærsti skemmtistaður í heimi. Og þetta svona mjög skemmtilega dæmi líka. Götuljóð svona Akureyri, rauðaljósið, svona stöðva, svona neikvætt merkir að segja. Og þeir eru búin að breyta í hjarta. Sem að fær fólk til að brosa og oft flissa. Og ef þið googlið þetta, það finnið þið myndir af þessu á síðum þvísinnast út um allan heim. Mjög skemmtilegt svona lítið atriði sem getur haft mikil áhrif. Ég sagði ykkur með geisladiskinn okkar sem við gáum út eftir tónlistina, sem er núna árið gullplata. Var þetta þessar minningar og hvernig við hjálpum fólki að miðla sögunni. Við leifum líka fólki að kaupa póstkort í vélunum okkar, sem við sendum svo fyrir það úr vélunum og það sem er svona lítill, það sem að hérna, kringlótti hringurinn á póstkortinu, þá smá aska frá Eyjafjallajökli. Spilastokkarnir sem að Æslandir hefur alltaf gert í gegnum tíðina, við hugsaum þá upp á nýtt með hérna, tilliti til þemunar, bjögum til svona víkingathema, í staðin fyrir að vera bara með logoð okkar og svona einhverja hefbundna nálgun. Og ritstjóri Monokúl hefur talað það að þetta sé best inflight takeaway að flugfélagi í heiminum í dag. Þú veist spáðið því, bara með að hugsa hlutina pínlítið öðruvísi. Og sem að hefur að sjálfsögðu fengið athygli út allan heim. Svo að lokum að þá eru það skilningsvitnin 5 og að því hefur svo lítinn tíma að þá ætli að hlaupa svolítið hratt yfir og þá eru það raunverið bara að hugsa aftur þjónustuferli sem við skoðuðum áðan, alla þessar snertifleti sem við eigum, hvernig getum við höfða til allra skilningsvitana og öllum þessum punktum. Og það þegar fólk kemur og tjekka sig inn í leifstöð, við erum mentala ekki að fara að vinna með bragðið þar. Skiliðið, þú veist þannig að það þá náttúrulega vera svona ákveðin lógik í þessu líka. Að einhver staðar virka hérna einhver skilningsvit og einhver staðar annar staðar og í sömu fyrirtækjum að þá virkaðu náttúrulega bara alls ekkert öll. En að hugsa fyrir því, einhver staðar þar sem við getum verið að senda einhverja merkjasendingu þessa upplifun sem við erum að bjóða með því að örva skynfærin. Og þetta hljómar allt rosalega kómís líka. Þú settur svona fyndin dæmi og beljurnar og allt þetta hérna og þetta mjög skemmtilegt. Og margir taka því þannig að búa til upplifanir, þetta sé svona, þú veist, að vera svona entertaina viðskiptavinni. En þetta snýst í raunum ekki það, að vera eitthvað sérstaklega fyndin eða ekkert alltaf sérstaklega skemmtilegt. Þetta snýst meira að svona engagea það, ná okkur svona tengslum, að fólk fá okkur svona tilfinningleg tengsl eða tengsli við okkur og bara hreinlega muni eftir okkur. Sem alltaf að vera erfiðar og erfiðar fyrir fyrirtæki í dag, bara hreinlega að fólk mun eftir því að hafa flogið með Æslandir, en ekki ykkur öðru. Ekki vera eitthvað fyrir alla, vera allt fyrir einhverja. Og eins og keks gerir, ekki fyrir plebbana, sem hérna, þú veist, frábært, því að konseptið svo óbáslega svona afmarkað og þeir eru svo trúr sínu, en það sem allt í plebbum þar. Þannig að það ekki verið að útiloka neina. Þó við búum til einhverja stefnu og ákveðum eitthvað þema eða einhverja stefnu í okkar rekstri, þá ekkert verið að útiloka neina. Það bara verið að vera trúr, einhver ákveðnu konsepti, einhver ákveðnu upplifun sem ekkert að fara íta neinum í burtu. Define your corporate culture and your principles, don't delegate this to a committee. Search all the parks in your cities, you'll find no statues of committees. Það svolítið komist. David Ogilvy, mesti svona auðlýsingafrömmu 20. aldarinnar, alveg að vera búið, svolítið hnittin og skemmtilegur og þetta alveg satt. Við þurfum að vera djörf og við veitum ekki að nefndir verið djarfar, en við þurfum að bara þora að hérna kýla svolítið á hlutina, eins og keks og bláalónu og fleiri fyrirtæki hafa gert. Og svo þurfum við líka að hætta að nota hugmyndaflugið aðeins við að framleiða ykkur auðlýsingaherferðir. Við höfum að gera það líka og reyna að vera snjöll og ná árangri þar. En af hverju ekki að nota það líka við að búa til upplifin í kringum starfsemin okkar sem að breytir svolítið viðskiptavinunum okkur og þá sem við snertum í að verða svona ákveðnir fjölmiðlar fyrir okkur. Af því að fólk er að tala á internetinu, fólk er að segja vinir sinni frá og miðla myndum og upplifunum sem að þeim líkar við. Af hverju ekki að setja smá hugmyndaauki í það og þora að vera svolítið djörf þar. Og að lokum, að markmið markastarsins er að þekkja og skilja viðskiptavinu okkar það vel að varan eða þjónustan selur sig sjálf. Soldið aftur, og ég alltaf vitni keks hérna á þann, soldið eins og hann var að tala. Þú veist, hann ekkert að auðlýsa. Hann bara að reyna að búa til vöru og mótana og að hafa stefnuna svo skýra að hún sjáum að selja sig sjálf. Og síðasta glæran, og hvað þetta þá að gefa okkur, ef okkur tekst að búa til þessar upplifanir, meira virði, meira umtal, fólk hugsanlega tilbúið að borga hærra verð af því að virðið meira, miklu betri aðgreining frá samkeppninni og erfiðara að
svona ráðast á okkur af því að við erum bara búin að setja okkur á stall sem erfitt að afrita og mögulega meiri viðskiptatryggð fyrir vikið. Takk fyrir.